Baik Sobat YouTube, ini yang Simang janjikan ya. Jadi ini kereta cepat CIT sudah kembali lagi ke arah stasiun Tegaluar. Lumayan ya, agak melesat. Bisa sobat lihat di sini. Dan biasanya di belakang KM 149 itu akan membunyikan klakson. Kita sama-sama hitung ya, mudah-mudahan tidak meleset. Nomor anyar deuinya. Luar biasa, luar biasa. Tarik. Ini turin. Kutehera ke di video upload kutehera ke Bunyi klakson. Mantap, mantap, mantap. Nah ini sedang mengarah ke stasiun Tegaluar Sobat YouTube. Luar biasa ya. Oke, Sobat YouTube, spesial ya. CIT sedang mengarah ke stasiun Tegaluar, luar biasa. Baik Sobat YouTube, untuk tayangan kali ini dari Simang, terima kasih ya. Mudah-mudahan bisa terhibur dan tinggal nunggu uji kelayakan beres, tinggal pemakaian secara normal. Terima kasih, yang suka silahkan subscribe. Assalamualaikum. Ya.